Ini maksud Bapak begini ya. Iya. Jadi lu nih semakin lama semakin gede, perlu namanya pelajaran agama. Nah, lu gue mau titipin di Waji Cakra. Waji yang mana, Pak? Waji Cakra ono yang punya pesantren. Oh, yang punya pesantren yang ono. Iya, mau nggak lu? Ya udahlah, kalau misalnya Bapak emang kayak gitu mah, saya mau aja. Ya udah, yuk kita jalan. Ayo. Ah. Oh, pesantrennya no. Yang itu, Pak. Iya pesantrennya. Oh, yang itu. Waji Cakra ono. Iya. Ayo kita ke sana. Ayo, Pak. Udah sampai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Haji. Lu Cok. Iya. Nah, tumben lu. Tumben lu. Ini siapa ini? Ini anak saya. Oh, ini si Coco, anak lu. Iya, si Coco maksudnya sih ya saya gini ya. Iya. Saya mau titipin dulu nih anak saya buat menimba ilmu pelajaran. Oh, lu mau pondokin di sini? Iya, saya mau pondokin. Bagus itu Biar namanya. dia jadi orang, biar namanya itu ngerti namanya agama. Bagus. Itu. Iya. Ya, Wajib. Emang kudu begitu kalau anak lagi tong. Iya. Ya. Udah lu di sini sama Waji, ya. Waji. Ya, kalau gitu saya pamit dulu dah, banyak urusan aja ya. Oh, gitu. Ya, Ya udah dah. Yang penting saya nitip si Cocok nih ya. Iya deh. Wajib. Ya lu saya doain pamit. aja biar anak lu jadi anak yang soleh. Amin. Ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu di sini aja. Lu pamitin Ya. itu sama Ah. babe lu. Ya. Udah tong di sini ya. Ya. Sekarang ini pakaian lu, lu bawa deh ke dalam. Ya, Ya. Waji ya. Iya. Sip. Cok, Ya, Waji. lu kan di rumah Waji udah 2 minggu. Ya. Udah Waji ajarin sedikit demi sedikit pelajaran silat Ya, atau Waji. pukul. Ya. Nah sekarang Waji mau ngeliat, coba deh lu peragain. Oh, Ya. ya, baik Waji. Ya. Nggak tahu Mamat juragan tanah di mana-mana semua nih Mamat yang punya tanah. Ngomong-ngomong gue pengen ngukur tanah gue dulu sebentar. Capek juga, apalagi gue ngukur sampai sono-sono, lebih capek lagi. Pokoknya daerah sini nggak ada yang nih Mamat. Kanan pintu air nih yang punya tanah Mamat. Juragan tanah yang tidak ada duanya. Ngomong-ngomong kemana anak buah gua ya? Hah? Sebentar, gua mau ngeluarin jurus kalau ada mau macam-macam. Yeay, robek sial loh. Cadang nggak boleh ajak bercanda nih. Kemana nih ya? Anak buah gua udah dari pagi belum muncul-muncul juga. Bocah dua dikasih tugas sampai sekarang belum pulang-pulang juga. Apa dia ngelayap ke rumah jande ini? Pucuk. Lu mau macam mana sama gua lo? Bukan juragan, refleks. Oh, refleks, jadi Iya. begitu. Habis yang ngeliatin juragan, mondar mandor, mondar mandor. Mondar mandir, mondar mandir, mondar mandir. Oh iya, mondar Mondar mandir. mandor, mondar mandor, udah tahu gua mandor di sini. Oh, iya. Sekarang begini gua tanya, lu dari mana? Biasa patroli keliling. Gimana itu urusan si Keco? Udah saya bilangin, juragan. Pokoknya mau gimana juga, ini tanah juragan saya mau. Oh, Amsterdam to remember. What? Yes. Apakah itu? Mau macem-macem dia sama kita-kita orang. Nggak tahu dia di juragan Mamat Soek. Semua orang juga udah tahu kalau Bang Bandor ini Iya. Mamat Soek. Soek apa sobek? Soek. Lu nggak perlu tahu itu urusan gua. Pokoknya Bang Mamat Soek Iya. udah terkenal. Tanahnya banyak, bandanya banyak. Betul. Bininya banyak. Ah, lu masalah bini jangan bilang-bilang dong. Pokoknya beres. Oke. Oke. Sekarang bagaimana urusannya? Udah, begitu. Susah. Sekarang- Bang Beco itu nggak mau ngelepas tanahnya. Godfather to remember. What? Yes. Sekarang kita ke sana. Bergegas kita. Maksudnya ke sana jangan bergegas, bergegas balari monyong. Oh iya. Ke sana. Oke? Oke. Ayo. Astagfirullah. Eh, ke sana bukan sini. Oh. Ke sana ayo. Oke, Bang. Hah. Ya. Bagus, Cok. Eh, ampun, wajib, ampun, wajib, ampun, wajib. Duduk. Bagus, Cok. Iya. Gue lihat dari jauh ilmu bela diri lu udah banyak kemajuan. Alhamdulillah, wajib. Ya, ini karena lu ulet latihannya. Lu Alhamdulillah, wajib. semangat. Iya. Sekarang gue mau ngomong nih sama lu Ngomong apa, wajib? Tentang sesuatu yang selama ini gue sembunyiin. Ada apa tuh, wajib? Ayo deh kita kemari dulu. Gue mau nanya sama lu, Cok. Iya, wajib. Apa lu nggak kangen sama kampung halaman lu, terutama sama orang tua lu? Sebenarnya sih aye kangen sih, wajib. Apalagi sama orang tua aye. Tapi kalau emang wajib belum ngizinin, aye nggak bakalan pergi dari sini, wajib. Oh, begitu bagus. Itu namanya murid yang taat sama guru. Iya, wajib. Ya. Sekarang hari ini Wa Aji izinin lu buat nengokin orang tua lu. Bener, wajib. Iya. Alhamdulillah, wajib. Ingat, ilmu yang gua udah ajarin ke lu, jangan sekali-sekali lu pamer-pamerin atau lu lakuin buat hal-hal yang jahat. Insya Allah, wajib. Ya. Gunain ilmu lu yang udah gua ajarin buat lorong kebenaran. Iya, wajib. Ya. Iya, wajib. Ya udah, sekarang lu siap-siap dulu dah. Iya, wajib. Ya. Nanti lu langsung berangkat ke nengokin orang tua lu. Aye siap-siap dulu ya, wajib ya. Iya dah. Ya. Kalau gitu. Makasih, wajib ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, begini amat sih namanya orang ngebon. Aduh. Mana tanah luas banget. Emang juga buat cagar-cagaran anak yang lagi di pesantren. Aduh, aduh, ampun dah. Aduh, punya tanah lebar-lebar, kagak ada yang ngurusin. Semata mayang gue di rumah, bini udah kagak. Karuan anak di pesantren. Udah 20 tahun belum pulang-pulang. Emang juga buat cageran anak ini. Gue mau jual, gue sayang. Takut. Emang dasarnya bukan tanah gua, tanah PT. Aduh. Gini mah gua, aduh, repot gua gini sendirian capek. Gua nebangin lu dah. Dapat segempongan, emang buat namanya nyari duit buat anak di pesantren. Lu gua rorotin dulu dah. Hari itu nih gua nih. Nih juragan, tanahnya. Lah, weh, juragan kita mana? Buset, mana dia nol? Juragan. Dia beli air. Beli air. Mana Dari satu? mana aja, Pak Ade? Saya ngomong sendiri, kan. Ya, emang gua beli satu. Mana aku doang. Lalu tinggal kagak ada. Udah nih. Nih Mana? tanahnya Oh. Bang Geco. Luas bener. Nah, Ini luas tanah Geco. ini kalau buat Boleh dibikin, juga nih, boleh juga. buat dibikin diskotik, cakep. Mantap bener, apalagi yang lain-lainnya. Nah, Iya. sekarang begini, Duren, Ya, Badil, di mana sekarang si Geconya? Di dalam lagi nyesep ganti kulit paling dia. Kayak ular berak. Yuk kita ke sana. Baik. Yuk. Geco. Mana si Geco? Apa? Jangan ngumpet lu sama gua. Hah? Siapa itu? Mana Geco? Keco. Oke, tahu, Cok. Keco. Mana si Keco? Nah, orangnya no. Nah, ini dia orangnya nih. Siapa ya? Apa ya? Lu bagaimana urusannya lu sama gua? Lu jadi nggak tanah lu gua beli sama lu? Lah, abang juragan jangan macam-macam, saya kagak ada niat. Jangan ada sopan kalau ngomong sama juragan Ini aye. anak gua. Duren. Jangan dulu, Duren. Jangan dulu, Duren. Gregetan saya. Kalau lu nggak niat sama gua, lu bilang dari dulu. Pokoknya harus jual itu tanah sama gua. Eh, Bang. Biar gimana? Saya nggak bakalan dijual di tanah. Karena ini tanah emang saya mau buat anak saya. Oh, lu begitu. Jadi benar lu nggak mau jual? Saya tetap kagak jual. Benar lu nggak mau jual? Saya pertahankan demi negara saya, demi saya. Kalau lu nggak mau jual, gua pulang sekarang juga. Pulang sono. Oh, iya. Urusan ini. Kenapa? Episode kagak kelar kalau langsung pulang. Jadi kagak mau jual tanahnya, bagaimana? Paksa. Paksa. Lu benar-benar nggak mau jual? Saya Keco? kagak mau jual. Hah? Saya kagak mau jual. Duren, Ya, urusin. Duren, urusin. Udah ceking, ngapain dikurusin? Eh, biar dia kata ceking begini, gua punya tenaga. Maksudnya urusin. Habisin. Habisin. Jempol dulu apa kelingking dulu? Terserah dah, terserah. Kelingking aja dulu. Gitu, lu nggak tahu gue, Mamat juragan tanah. Lu makan di pencarian lo. Lagi mati. Kojor. Gimana urusan ini? Kabur yuk. Iya, ayo. Bagus aja, bulognya kagak terlalu tajam. Aduh, emang dasar tuan tanah brengsek, menguasain aja. Wah, udah mati-matian. Aduh. Udah siap dah nih. Gua mau pamitan dulu dah sama Wajib. Mau siap-siap pulang kampung. Kangen gua sama orang tua, sama baba di rumah. Wajib. Wajib. Ya. Ya Wajib. Lu, Cok. Udah siap nih Wajib kita. Ya deh. Ya, Udah semua tuh lu bawa-bawain barang-barang lu. Udah semua dari pakaian semuanya Wajib udah saya buntalin semua. Ya udah, gua titip salam buat babe lu ya. Iya Wajib pasti. Hati-hati lu di jalan. Iya Wajib. Udah berangkat dah. Wajib biar sehat-sehat ya Wajib ya. Ya, insya Allah. Iya. Assalamualaikum Wajib. Waalaikumsalam. Si Coco nggak sangka gua. Dari dia kecil sampai dia gede kayak gitu, gue yang ngurusin. Ya ada rasa sedih juga ditinggal sama dia gua. Ya udah deh, gua doain aja biar dia selalu di jalan yang benar. Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya sampai juga dari kampung gua. Kampung Semanan, pintu air. Aduh, udah gak sabar nih pengen ketemu Baba nih. Buru-buru lah. Waduh, Baba gua kemana ya? Gua cari di rumah kagak ada. Pasti di kebun sebelah sono nih. Ah, gua susulin dah. Oh. Bang, Pak. Aduh. Masuk dulu, Pak. Bapak kenapa, Pak? Lu siapa, Tong? Aduh, Ayah Coco, Pak. Coco siapa? Anak Bapak satu-satunya yang di pesantren dulu yang Bapak titipin di Waji. Lu, Cok? Iya. Masa lu udah gede banget, Coy? Ya ilah, Coy. Bapak kenapa? Air Bapak. Ini, aduh, tuan tanah itu Mandor Mamat. Aduh. Tuan tanah Mandor Mamat beset. Iya. Kenapa emang, Pak? Tadi dia datang mari sama anak buahnya. Dia maksa Baba buat ini jual tanah. Waduh, bener-bener tuh. Aduh, Cok. Keterlaluan ini. Aduh, tolongin Baba tuh, Cok. Aduh. Udah, Bapak sekarang pulang aja, Pak. Ayo, Pak. Ayo Iya. anterin, Pak. Masalah si Mamat, ntar ayah yang ngurusin. Iya, Ayo, iya. ayo, Pak. Ayo. Kurang ngajar tuh. Waduh, bener-bener kurang ngajar nih juragan Mamat nih. Jangan mentang-mentang dia tanah dia banyak di sini, Du. Nama dia terpandang. Seenaknya sama baba gua. Baba gua sampai beset lehernya. Gua cari sampai ke lubang yuyu. Liatin dia. Kagak tahu. Mandor Mamat itu yang ngelawan sama Mandor Mamat akibatnya. Geco, geco. Wah, ini dia nih orang nih, betangtang beteng-teng. Kita mampir di restoran. Juragan Mamat, Ya, berhenti dulu. Ya. Berani nyetopin gua. Jagoan. Jagoan, siapa emangnya lu tong, ha? Lu tong berani menjegat gua di jalanan, ha? Nggak tahu lu Juragan Mamat, ha? Kenalin, nama ayah Cocok. Anaknya Geco. Oh, anaknya Geco ini, anaknya Geco. Jadi lu kesini, jadi lu bapak lu ngejual tanah yang di sono, ha? Jual Jadi? tanah, jual tanah, jual tanah. Ayah mau beli perhitungan sama juragan. Perhitungan, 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 Hei. perhitungan. Ya, Tawa emang lu ketawa. kenapa? Hah? Bebas, juragan mah bebas, bebas, bukan. Bebas. Ini kengkenan apa kantung terigu nih? Maksudnya apaan nih? Ini main-mainan apa sungguh-sungguh? Juragan, Ya, manggil gua rupanya. Bukan kain-kainan, bukan kantong terigu. Iya, maksud Tapi ini benar-benar sungguh-sungguh. Oh gitu. Ya, itu. Main. Baik, urusin. Gua pengen tahu kebolehan lu pada. Lu beri ini pukulan gua. Beraninya lu sama anak kecil. Gua kagak takut lu pakai golok juga. Gua kagak takut. Juragan. Iya. Goblok pada kalah semua. Lu belum tahu si Mamat yang punya mainan. Hah? Hebat juga lu Tong. Bisa ngejatuhin dua orang anak buah gue. Ayo nggak boleh. Hah? Ayo. Nah, lu mau pilih yang mana? Tunggu sebentar. Lu pilih badan gue yang paling empuk. Rasain nih tonjokan gua. Iya. Belum tahu Juragan Mamat. Maju, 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 ayo, ayo, maju, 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 maju. Mundur, mundur, mundur. Ayo, ayo, ayo. Ya. Belum tahu. Ayo, bentar ya. Tunggu dulu sebentar, enggak? Lu nggak tahu Juragan Mamat. Hah. Punya kayak gitu, ayo juga punya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ya. Ampun, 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 ampun. Gua nggak mau maksa bapak lu lagi dah. Aduh, memang gua yang salah selama ini. Aduh, aduh, maafin ya. Selama ini juga saya punya kesalahan sama warga sini. Ya, Ini juragan, besok-besok jangan suka maksa-maksa orang. Iya, Apalagi Tong. masalah jual tanah. Iya, Tong. Itu kan hak. Kalau dia emang nggak mau, Iya. kita nggak bisa maksa-maksa. Bener apa kata lu, Tong. Bener. Dengan juragan tobat deh. Maafin ayah juga ya juragan. Bener, bener, Tong. Juragan udah tua. Iya. Sekarang ingat sama umur. Ya, udah. Ayah pamit ya juragan. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, kemana itu orang? Udah, aduh belum ngucapin terima kasih udah hilang. Kemana? Nah, aduh, Kita balik aja yuk kan yuk. Tunggu emang dah kita nggak boleh maksa orang ya. Sekarang yuk kita boleh pulang deh. Ya. Iya kan. Iya.